En las entrañas de la niebla, donde el tiempo parece adormecer y la tierra late bajo raíces que atraviesan los siglos, habita un universo oculto a los ojos apresurados. En este reino velado, cada hoja caída es un fragmento de memoria. Cada tronco retorcido guarda ecos de eras distantes y cada sombra susurra los antiguos instintos de la vida salvaje. Antes de que las ciudades se alzaran, antes del concreto, del vidrio y de los caminos, estos bosques ya entonaban canciones de adaptación, belleza y renacimiento. Hoy, sus voces aún resuenan, pero solo los atentos logran escucharlas. Porque más allá de los castillos y las colinas verdes del Reino Unido, existe un imperio silencioso, escondido bajo el dosel húmedo del bosque, donde la naturaleza aún reina en secreto. Bienvenido a Susurros de la Naturaleza, refugio de las criaturas olvidadas en el Reino Unido. Bajo las copas densas, el bosque respira. Los tejones remueven la tierra en silencio, cavando sus hogares subterráneos como arquitectos nocturnos. Los ciervos emergen como sombras antiguas, alzando sus astas en danzas ancestrales. Las ardillas rojas surcan el cielo de los árboles con agilidad y ligereza. Y desde lo alto, las aves rapaces observan, calculan y atacan. Pero este santuario no es pacífico. Cada raíz disputada, cada gota de agua, se lucha con estrategia. El ciclo es implacable. Sobrevive quien se adapta, quien escucha y responde al llamado del bosque. Y el drama nunca cesa. Zorros cruzan los senderos en busca de alimento. Tejones jóvenes exploran la entrada de las madrigueras por primera vez. Ranas saltan entre hojas mojadas, huyendo de depredadores invisibles. Entre las ramas, el sonido de alas en emboscada se mezcla con el viento. Los insectos zumban como una sinfonía continua, marcando el ritmo de la vida. El bosque late, incluso cuando parece estar en silencio. En el interior de los árboles caídos, las larvas trabajan sin cesar. Los musgos se extienden como tapices vivos. Incluso la luz que atraviesa las ramas parece dudar, danzando entre sombra y descubrimiento. Este no es un escenario de paz, es un escenario de tensiones invisibles, y cada ser que allí habita es al mismo tiempo actor y espectador de esta obra eterna. Y cuando cae la noche, el espectáculo cambia. Ojos brillan en la oscuridad, revelando cazadores silenciosos. El canto de los anfibios resuena como tambores nocturnos. El bosque nocturno no duerme, vigila, siente. Cada movimiento lleva una intención. Porque en este teatro ancestral, la supervivencia es la más antigua de las coreografías, y el instinto, la banda sonora invisible que guía al elenco hasta el próximo amanecer.
Durante siglos desaparecieron, borrados de los bosques, olvidados en los libros. El jabalí europeo fue desterrado por manos humanas, pero la naturaleza, como siempre, encuentra resquicios. Escapando de cercas, rompiendo fronteras invisibles, estos sobrevivientes resurgieron, y con ellos, el bosque cambió. Sus cuerpos poderosos remueven el suelo, levantando hojas, raíces, historias. Desafían la calma de las bluebells, flores que pintan el suelo con azul sagrado. Pero el caos que crean también renueva. El bosque sangra y florece. El equilibrio nunca fue estático, siempre fue una danza de fuerzas opuestas. Hurgan el suelo en busca de larvas y raíces, revuelven capas olvidadas, desentierran semillas dormidas durante meses. Y cuando caminan dejan rastros de barro y fertilidad, como labradores primitivos del sotobosque. Donde pasan, la vegetación renace de forma inesperada. Atraviesan ríos poco profundos, se sumergen en charcos, se revuelcan en el barro para escapar de los parásitos y de la persecución que nunca cesó por completo. Sus gruñidos resuenan como tambores ancestrales. Son la memoria viva de un tiempo en que el hombre aún escuchaba los ritmos del bosque. Las crías rasgan la tierra con patas frágiles, aprendiendo desde temprano a leer las señales del monte. Olores, huellas, sonidos apagados por el musgo. Y a pesar de su fama de destructores, los jabalíes cumplen un papel vital: abrir camino para la regeneración. En sus huellas brotan flores, en sus excavaciones nacen claros. En el caos que dejan, el bosque respira. En los cielos densos y silenciosos, vuela un fantasma, el azor. La mayor ave de presa de los bosques británicos regresa de un exilio forzado, víctima de la caza, la destrucción y la ignorancia. Ahora regresa con precisión quirúrgica. Vuelos bajos, ataques invisibles. En el corazón del bosque sus crías se entrenan. Para cazar, para sobrevivir, para continuar. Cada aleteo es una victoria de la naturaleza sobre el olvido. Desde las copas más altas observa en silencio. Sus ojos atraviesan la bruma, detectando cada movimiento, cada susurro. Nada escapa a su mirada penetrante. Su silueta se funde con las sombras, como un recuerdo vivo del tiempo en que dominaba todos los cielos. En un picado súbito, rasga el aire. Ni el viento reacciona, y cuando la presa se da cuenta, ya es demasiado tarde. Conejos, ardillas, incluso cuervos, todos pueden ser blanco de su estrategia milenaria. No ataca solo por instinto, sino por legado. En la alborada, su llamado resuena por valles olvidados.
Es una canción ancestral, de caza, de regreso, de resistencia. Entre raíces y hojas caídas reposan huesos, plumas, vestigios de batallas silenciosas. Cada nido que construye es una afirmación de que el bosque aún pertenece a los salvajes. Mientras el mundo moderno avanza, él danza en el límite de lo invisible. Guardián de los cielos, sombra entre los árboles, y así el Azor renace. No como símbolo del pasado, sino como centinela de lo que aún puede ser salvado. En la penumbra de los bosques antiguos, él es el eco de un tiempo en que todo era salvaje. Su vuelo no solo corta el aire, corta el silencio, la memoria, el olvido. Cada aparición es un recordatorio. La vida salvaje no fue domesticada, solo silenciada. Y cuando las ramas se agitan sin viento, cuando una sombra cruza el cielo sin sonido, es el Azor quien vigila, implacable, indomable, y finalmente, de regreso a su trono. En las ramas altas, las ardillas rojas libran una batalla ancestral. Invasores grises amenazan sus territorios, pero ellas resisten, saltando entre pinos, escondiendo semillas, plantando bosques sin saberlo. Son pequeños jardineros del tiempo, y cada nuez enterrada es un gesto de esperanza. Con sus ojos atentos y movimientos ágiles, cavan, corren, desaparecen. Sus senderos son mapas invisibles dibujados en la corteza de los árboles. Durante siglos, fueron señores de las copas, en equilibrio con el musgo, con el viento, con el silencio. Hasta que, llegados de lejos, llegaron los grises, más grandes, más fuertes, más adaptables. Pero no toda la fuerza reside en el tamaño. Hay poder en la memoria, en el instinto, en la persistencia. En ramas temblorosas, las hembras construyen nidos con cortezas y hojas secas. Allí nacen los futuros saltadores, con los ojos cerrados y corazones que laten al ritmo del bosque. Las ardillas rojas conocen cada árbol, cada hueco, cada sendero escondido. Saben dónde crecen los hongos, dónde cazan los halcones, dónde llega primero el frío. Durante el otoño, entierran cientos de semillas y olvidan muchas de ellas. Pero el bosque no olvida. De esas semillas brotarán nuevos robles, hayas, abetos. Ellos no lo saben, pero son arquitectos de un mañana que no llegarán a ver. Son guardianes de un equilibrio frágil, luchando contra el olvido y el avance de lo extraño. En la superficie parecen frágiles, pero llevan dentro de sí el espíritu de un bosque entero. Con cada salto, desafían la gravedad y el destino. Con cada invierno, desafían al tiempo. Y aunque su pelaje rojizo se pierda entre las sombras, su presencia moldea el mundo que los rodea. Porque donde haya una nuez escondida, una rama que se balancea y un rastro leve entre las hojas, allí estará el susurro de los guardianes olvidados. En el silencio del bosque templado, donde el viento susurra entre las ramas de robles y hayas centenarias,
Hay un sonido cortante que rompe la armonía. No es un rugido, ni un canto. Es un zumbido, preciso, amenazante, quirúrgico, y detrás de él se encuentra una de las criaturas más temidas de la naturaleza británica. La avispa europea o Vespula germanica es pequeña frente a los gigantes del bosque, pero su nombre resuena con respeto y temor. Con cerca de 2 centímetros de longitud, su cuerpo exhibe el patrón icónico de amarillo y negro, una advertencia universal. La naturaleza grita en sus colores: no te acerques. Dotada de un arma que nunca se desgasta, hiere con su aguijón, y a diferencia de las abejas, puede picar más de una vez, sin piedad, sin pausa. No es una depredadora como un lobo, ni se camufla como un búho, pero es, sin duda, una guerrera, organizada, territorial y brutalmente eficaz. En el corazón de un tronco hueco o bajo raíces escondidas, su colonia late como una ciudad viva. Miles de obreras cuidan un nido construido con perfección geométrica, hecho de fibras de madera masticadas, el papel del bosque. Allí una sola reina reina de forma absoluta. Ella dio origen a toda la colonia, y su única misión ahora es seguir generando vida. Pero para lograrlo, el ejército debe proteger la fortaleza. Las patrulleras vuelan incansablemente por los alrededores, olfateando amenazas y fuentes de alimento. Si un invasor se acerca, ya sea un roedor curioso, un humano desprevenido o incluso otro insecto rival, la respuesta es rápida y letal. No dudan, se lanzan en enjambre y atacan en grupo. Cada picadura inyecta una toxina poderosa, y mientras el dolor arde en la piel de la víctima, el enjambre crece. Un ataque coordinado, casi militar. Incluso animales mucho más grandes, como tejones o cuervos, aprenden a mantener su distancia, porque el precio de un error puede ser demasiado alto. Pero no todo es destrucción. Estas avispas también son depredadoras naturales de plagas. Cazan moscas, orugas e incluso arañas. Un control biológico formidable. Y al final del verano, cuando los recursos escasean, muchas comienzan a alimentarse de frutas maduras o de restos dejados por los humanos. Es ahí donde comienzan los conflictos. En los senderos del bosque, en los parques, en los campos, la presencia de la avispa se intensifica. Atraídas por dulces y olores fuertes, invaden picnics, basureros y campamentos. Y cuando se sienten amenazadas, el ataque vuelve a comenzar. Aún así, son parte esencial del equilibrio natural. No son monstruos, son guardianas. Protegen su territorio, a su reina, su orden. Su papel en el bosque es complejo. Controlan poblaciones, alimentan crías, reciclan materia orgánica y por encima de todo, nos recuerdan que la naturaleza no mide la fuerza por el tamaño, sino por la ferocidad del instinto. Al escuchar el zumbido cortando el aire, recuerda, estás frente a uno de los seres más disciplinados, organizados e implacables del bosque del Reino Unido, la avispa europea, pequeña como el viento, fatal como el trueno.
Bajo tierra viven sociedades invisibles. Los tejones construyen ciudades subterráneas, se limpian entre ellos, juegan, comparten madrigueras. Son familias que resisten a las estaciones. Incluso en los días más fríos, el calor de la unión los mantiene con vida. Estas madrigueras, llamadas sets, son verdaderas fortalezas vivas, con múltiples entradas, túneles extensos y cámaras preparadas con hojas secas y musgo. Durante la noche, emergen. Con pasos cautelosos, olfatean el mundo que los rodea. El olfato es su brújula, los bigotes sensores de lo invisible. Cazan lombrices, escarban raíces, siguen senderos antiguos dejados por sus ancestros. No tienen prisa, viven al ritmo de la tierra, constante, silencioso, profundo. En los meses de invierno disminuyen el ritmo, duermen por largos periodos, pero no hibernan por completo. Con cada despertar reavivan la vida en sus laberintos. Los tejones viven en grupos estables. Hay jerarquía, hay reglas, hay afecto. Si una cría se pierde, la buscan. Si un adulto enferma, los demás se acercan. No viven solos, viven juntos, en un mundo que pocos conocen. Un mundo oscuro, pero lleno de vínculos. Sobre ellos el bosque cambia. Llueve, caen hojas, pasan hombres, pero debajo, entre raíces y piedras, la vida continúa, resiliente, ancestral. Allí donde no llega el sol, el amor florece en silencio, porque los tejones saben, la verdadera fuerza no está en la luz, sino en la conexión que se forma, cuando todo a su alrededor es oscuridad. A veces, comparten sus madrigueras con visitantes inesperados, como erizos e incluso zorros, en busca de refugio temporal. Aún así, los tejones mantienen la armonía del hogar. No son solo excavadores, son ingenieros de lo invisible, creadores de mundos que sustentan otras vidas. Y cuando amanece el día y el mundo despierta, ellos descansan allá abajo, protegidos por el vientre de la tierra, escondidos de los ojos humanos, pero eternamente conectados al bosque que late arriba. Bajo las ramas antiguas y las hojas que susurran secretos al viento, la vida continúa en escalas casi invisibles. Es el mundo de las hormigas rojas de los bosques escoceses, ingenieras del subsuelo, arquitectas del bosque. Las hormigas rojas de los bosques escoceses no necesitan cemento ni acero. Con agujas de pino y hojas en descomposición, levantan nidos térmicos con una inteligencia sorprendente. Controlan el calor, ajustan las aberturas, distribuyen la energía como ingenieras naturales y durante el invierno solo desaceleran, nunca se detienen. El hormiguero parece estar en silencio, pero por dentro late como un corazón vivo. Miles de cuerpos trabajan en perfecta sintonía, conectados por señales invisibles, toques, olores, movimientos. Cada individuo tiene una función precisa. Hay obreras que buscan alimento, otras que cuidan de las crías, y centinelas que resguardan la entrada con firmeza. Son guardianas del bosque, aunque midan solo unos pocos milímetros. Su presencia ayuda a controlar plagas, a dispersar semillas, a oxigenar el suelo. Y aunque nadie las vea,
Ellas están ahí, sosteniendo el equilibrio del ecosistema. Durante los días cálidos, trazan caminos ordenados entre raíces y sombras. Llevan trozos de insectos, migran con precisión por distancias gigantescas para su tamaño. Y si surge el peligro, se alzan como un solo cuerpo, lanzan ácido fórmico, ahuyentan depredadores y defienden su hogar con una valentía feroz. Pocos lo saben, pero sus nidos pueden durar décadas. Se transmiten de generación en generación, en una continuidad silenciosa de construcción y memoria. Bajo las copas de los pinos escoceses, mantienen un imperio discreto pero esencial, un mundo microscópico, regido por la disciplina, el instinto y la cooperación. Cada día salen de sus cámaras subterráneas como pequeñas emisarias del bosque, y al caer la noche, regresan con precisión. No hay reyes. La fuerza proviene de la colectividad, del trabajo al unísono, de la certeza de que cada acción cuenta. No construyen monumentos, pero sostienen uno de los pilares más antiguos e invisibles de la naturaleza. En medio del bosque caledonio, una criatura casi mítica se desliza, la marta de pino. Nocturna, esquiva, casi invisible, pero real. Con ojos atentos y movimientos felinos, caza, cuida, protege. Y en algunos rincones de Escocia, humanos y martas comparten el mismo espacio, en silencio, con respeto mutuo. Su pelaje es denso, suave, adaptado al frío, de un castaño profundo con un collar amarillento en el cuello, como una llama viva en la penumbra del bosque. Se mueve entre las ramas con una gracia casi fantasmal. Es rápido, pero silencioso, un fantasma marrón que aparece y desaparece sin dejar rastro. Depredador habilidoso, se alimenta de pequeños roedores, aves, insectos e incluso huevos, pero también es un guardián del equilibrio, controlando poblaciones que podrían dominar el sotobosque. Durante el día, descansa en cavidades de árboles antiguos o en nidos abandonados de ardillas y cuervos. Allí, lejos de los ojos del mundo, recarga su energía para la próxima cacería. La marta es solitaria por naturaleza, pero su conexión con el bosque es profunda. Conoce cada árbol caído, cada atajo entre raíces, cada sonido que rompe el silencio de la noche. Y aun en los inviernos más rigurosos, persiste, con sus patas anchas para caminar sobre la nieve, y su instinto afilado como una cuchilla. Hay quienes dicen que verlo es señal de buena suerte, otros que es un mensajero de los antiguos dioses del bosque. Pero para los científicos y guardianes de la vida silvestre, es una joya rara, una señal de que el bosque aún late con vida salvaje verdadera. Hoy, gracias a los esfuerzos de conservación, está regresando, reocupando territorios donde antes fue cazado, expulsado, olvidado. Pero no guarda rencor, simplemente vuelve, con la misma discreción con la que un día se fue. En la cultura escocesa, la marta ha inspirado historias, leyendas, pinturas, pero su verdadera belleza reside en lo que representa: resiliencia, la supervivencia de lo salvaje en un mundo que insiste en domesticar. Y si tienes la suerte de cruzarte en su camino, en un sendero cubierto de musgo, bajo la niebla de un amanecer frío, no digas nada, solo observa y siente el privilegio de estar frente a una criatura que lleva siglos de bosque en su mirada.
En los claros silenciosos de los bosques del Reino Unido, donde la luz se filtra suavemente entre ramas cubiertas de musgo y el suelo respira entre hojas caídas y piedras frías, habita una criatura envuelta en miedo, mitos y respeto. Ella no corre, no gruñe, no necesita garras ni fuerza bruta. Espera, discreta, elegante y letal. Estamos frente a la víbora europea, Vipera berus. Su cuerpo es corto pero robusto. Su piel adornada con un zigzag oscuro que recorre todo su lomo, como si el bosque hubiera esculpido en ella una advertencia. Sus ojos, rojos como rubíes, observan todo con precisión milimétrica. No mira con prisa, mira con intención. En la naturaleza hay animales que cazan con velocidad, otros con fuerza, pero la víbora caza con paciencia y veneno. Ante el menor movimiento en el suelo, un roedor, una lagartija, una cría de ave, se desliza como una sombra líquida, en silencio, y entonces con un movimiento fulminante, ataca. Sus colmillos curvados se proyectan. El veneno se inyecta en fracciones de segundo. No hay lucha. La presa intenta escapar, pero el veneno ya ha comenzado su trabajo invisible. Entonces, la víbora simplemente sigue el rastro, siguiendo el olor de la muerte. Y cuando la víctima finalmente cae, se acerca con calma y se alimenta. Pero a diferencia de muchos depredadores, la víbora no busca el enfrentamiento. No es agresiva por naturaleza, es defensiva, y es precisamente ahí donde reside el peligro. ¿Se pisaron hojas secas? ¿Se perturbó un matorral por accidente? ¿Y ella se sintió acorralada? Entonces, reaccionará. Y la mordedura de la víbora no es solo un susto, es real, es dolorosa. Y aunque raramente es letal para los humanos, puede causar hinchazón extrema, fiebre, náuseas y, en casos graves, necrosis. Niños, ancianos y animales domésticos son especialmente vulnerables. En el Reino Unido, cada año, decenas de personas son hospitalizadas tras encuentros inesperados con esta serpiente. Durante siglos, la víbora fue temida, perseguida, cazada y casi exterminada en varias regiones, pero sobrevivió. Hoy, su presencia en los bosques británicos es rara y valiosa. Es la única serpiente venenosa nativa del Reino Unido y una reliquia viva de un pasado salvaje, de cuando el ser humano aún escuchaba el sonido del bosque antes de dominarlo. Durante los meses más fríos desaparece. Se entierra bajo hojas, rocas o madrigueras abandonadas. Allí, en hibernación, ralentiza su respiración, su pulso, su existencia. Pero cuando regresa la primavera y los primeros rayos tibios tocan el suelo, despierta. Ella es el límite entre la curiosidad y el peligro, entre el paso y la mordedura. Es la última serpiente venenosa de los bosques británicos, y quizá, precisamente por eso, sea una de las más fascinantes. Con el frescor de la mañana y la niebla aún danzando entre los árboles, ella despierta. La zorra roja, sutil, elegante, paciente. Sus ojos atentos captan cada movimiento a su alrededor. Cada paso es medido, cada sonido calculado. Caza con discreción. Escucha el más leve crujido entre las hojas y desaparece antes de que el mundo la note. No necesita fuerza bruta. Su poder está en el silencio, en la espera, en la precisión. En el bosque británico es una presencia constante y casi invisible, una mirada que observa, incluso cuando nadie la ve. Es una madre cuidadosa. En madrigueras profundas,
Esconde a sus crías del frío y de los peligros. Allí, amamanta, enseña, protege, transmitiendo el arte de la supervivencia. Cuando los vientos susurran entre los árboles, ella escucha. Cuando la lluvia toca el suelo, ella lo siente. Su cuerpo parece hecho del propio bosque, ágil, flexible, moldeado por el paisaje. Por la noche recorre campos y antiguos senderos, cazando ratones, conejos, insectos y a veces recolectando frutas silvestres. Su dieta es tan variada como su espíritu, libre, adaptable, resistente. Alguna vez fue temida, cazada, incomprendida, pero nunca desapareció, porque la zorra sabe esperar, sabe dónde pisar y sabe cuándo retroceder. Vive entre mundos, entre el campo y la ciudad, entre lo sagrado y lo cotidiano. Y cuando se acerca la madrugada, regresa a su madriguera, sin alarde, sin huellas, como una leyenda que camina sobre la nieve blanca y suave, dejando solo silencio en el lugar donde estuvo. Cuando el sol se retira, el bosque cobra una nueva orquesta. Lechuzas campanarias y mochuelos emergen de las sombras, con ojos que atraviesan la oscuridad. Sus gritos rompen el silencio, anunciando la cacería. Sus alas, sin embargo, no hacen ruido. El vuelo es puro susurro, y donde hay silencio total, hay depredadores invisibles. La lechuza campanaria, con su rostro en forma de corazón, parece una criatura salida de los sueños, pero es real e implacable. Capaz de detectar el más leve ruido bajo capas de hojas, se lanza sin dudar. Un ratón, un insecto, un pequeño pájaro nocturno. Ningún sonido pasa desapercibido. El mochuelo, por su parte, más pequeño y ágil, vigila desde ramas bajas. Sus ojos amarillos brillan como antiguas linternas y su cabeza gira casi por completo, como si el tiempo no tuviera prisa. Ambos cazan no por crueldad, sino por necesidad, y forman parte de una cadena tan antigua como los árboles que los rodean. Durante el día desaparecen. Se esconden en huecos de troncos, en horquillas sombreadas, confundiéndose con el musgo, la corteza, la quietud. Pero por la noche, reinan. Sus presas rara vez los ven, solo sienten, demasiado tarde, el roce del viento y la ausencia de sonido. Las lechuzas no necesitan aplausos. La noche es su teatro, el silencio, su banda sonora, y cada vuelo, cada zambullida repentina, cada regreso al nido con las garras llenas, es una celebración de la vida salvaje en su forma más refinada. Porque en el bosque dormido, son ellas quienes vigilan los sueños, y donde hay lechuzas, hay equilibrio, misterio y la eterna danza entre la luz y la sombra. Entre los arbustos bajos y los senderos ocultos, camina con una ligereza ancestral, la corza europea, pequeña, graciosa, atenta. Sus grandes ojos escudriñan cada rincón del bosque. Se mueve como un susurro entre la vegetación, casi sin tocar el suelo. Ante la menor señal se congela, y en ese silencio absoluto lo ve todo. Es presa y guardiana, frágil en apariencia, fuerte en persistencia. Se mueve con las estaciones, dando a luz entre las flores, ocultándose entre las espinas. Y aunque pocos la vean, su presencia moldea el curso de los senderos y el destino de los depredadores. Su pelaje cambia con el tiempo, más espeso en invierno, más claro en verano. Se adapta, se transforma,
se mantiene. Solitaria por naturaleza, encuentra su fuerza en la discreción. No necesita alardes ni compañía constante. Está hecha de independencia. Sus crías nacen manchadas, camufladas por el suelo y las hojas caídas. En los primeros días apenas se mueven, permanecen inmóviles confiando en la invisibilidad, y la madre cautelosa las visita en silencio, protegiendo con la distancia, defendiendo con la ausencia. Su territorio es pequeño, pero dentro de él conoce cada sonido, cada olor, cada variación del viento. Cuando llega el otoño, se desplaza entre sombras doradas, olfateando el frío que se avecina. Y en invierno, sobre la nieve, deja huellas tan ligeras como recuerdos. Señales que pocos perciben, pero que cuentan historias a quien sepa leer. Ella no lucha, ella resiste, y esa resistencia es lo que la mantiene viva. La corza es el equilibrio entre vulnerabilidad y sabiduría, un ser moldeado por la cautela, guiado por la intuición y protegido por el silencio. Ver una corza no es solo presenciar un animal, es ser aceptado, por instantes, en un mundo donde todo está delicadamente medido. Y cuando desaparezca en el bosque, recuerda, nunca estuvo lejos. El bosque es su manto, y bajo él seguirá caminando. Incluso en los lugares más verdes, la vida depende de lo que fluye. Pequeños arroyos serpentean entre las raíces, alimentando musgos y helechos. Cada gota moldea el bosque a su alrededor. Excava, riega, conecta. Y cuando llueve, el bosque canta. El sonido de las hojas, del suelo, de las piedras, es el pulso líquido del ecosistema. En cada curva del arroyo, las semillas son arrastradas, los nutrientes se esparcen y comienzan nuevas historias. Insectos danzan sobre la superficie, mientras ranas croan bajo la sombra de los sauces. Pequeñas truchas nadan contra la corriente. Nutrias se deslizan entre piedras cubiertas de musgo y libélulas patrullan como centinelas aladas. Donde hay agua hay movimiento, y donde hay movimiento hay vida. Incluso un charco temporal puede convertirse en la cuna de cientos de renacuajos. Un pequeño manantial puede alimentar un valle entero. Entre las piedras, diminutos crustáceos filtran partículas. Bajo los troncos caídos, larvas crecen invisibles, esperando el momento justo para emerger con alas. Las raíces se inclinan hacia el cauce, el suelo absorbe el exceso, y el bosque responde, creciendo, respirando, floreciendo. En la orilla del agua, los ciervos se acercan con cautela. Aves buceadoras cruzan la superficie como flechas, y las hojas arrastradas por la corriente llevan consigo fragmentos de estaciones pasadas. El arroyo nunca duerme. Murmura canciones continuas, hablando con las piedras, con la tierra, con el tiempo. Es más que agua. Es memoria líquida. Un espejo en movimiento donde el cielo y el bosque se encuentran. Y mientras siga fluyendo, la vida continuará danzando a su alrededor. Cuando se acerca el invierno, el bosque reduce su ritmo, pero nunca duerme. El silencio no es ausencia, es preparación. Las hojas caen, las raíces se repliegan,
pero el ciclo late por debajo. La vida susurra. El Reino Unido alberga más de 3.000 millones de árboles y cada uno de ellos guarda historias, especies, conexiones. Preservarlos es escuchar esos susurros, es proteger lo que aún respira, incluso en la sombra. Si este viaje resonó dentro de ti, si estos susurros despertaron algo dormido, suscríbete a nuestro canal. Comparte este video con quienes también aman la naturaleza viva, porque contar estas historias es protegerlas.